So mga katropa, mga kasangkayan, nag-testing ako pag barter ha ako la timeline dire at Tacloban barter community kung may dagod man makikigdeal. So far may nagdeal dayon wari pa mag 15 minutes. Nag-isip lang ako nga barter ko kay may da ako nagpakyana kung may da pahining nga design. So nagpakyana ako kung may da pabahining nga design, amod to na akong ginuhulat nga makigdeal ako. Pero since dire ya online na akong pag-post, siguro magiging na ako hiniutro nga design para i-reproduce naton. Sana may dagyap kumuha utro. So makikig-meet up na kaiyangan, sana legit na naton ka-meet up. So mga katropa, nauna lang ako mga 3 minutes siguro amon meeting place. Ambot ko numulpot pero feeling ko maulpot adto. So mga katropa, adin na taton ka-meet up tikang Painiakuan, Sampaguita City. Uy, man, klaro ha? Di ba? Oo, salamat. Sige, salamat bro. Thank you. Katropa, may na kita ka barter. Thank you. Bro, inay ka mo. Thank you. Sudah mga salamat han nakig-barter. So dito to nagtatapos ito ng short vlog. JD Vlogs now signing out.